Prisoniad ar goriganet, gant Laurence Lavron. Brao ez a per gant e hent, e chako de vragoù e krog e belgomzer da voudinellat, un SMS. Hag an avezou da rit ur c'hennar da drizek vloa, unan, pan e vekin, a rafe fei var galve hezouk. Chom a per a zao evit len, a goudeze evit respon. Var an douchen aouek et tan se vizit, ur gwir bianour ihan. Hag hen en dro da vale e belgomzer en e zorn. Hag evelen, hag evel hon. Bebug neilen pe war dro, ur grougoussaden vout. Klik, klik, lenaden, klik, klik. Respon. A boan mazel ouz e hen bremañ. Skriva a ra en ur gerzout. Gerzout a ra en ur skriva. Burnoc'h ez a e viziet eget e zivesker. Tro drodean e ar vinogent war navalat. Gour lammad a ra en un tol. Seiz ur ugen a lenner war skram e hezouk. Petra laro e vamm man ema ket an eur evit koan. A ra leon digwezioù men em gav ar formil bodet da 6 eur hanter. Lakad a ra evit gannig en e chakod en dro, a plantatis. Maz an buan evit d'an eur, a zonj hen. A setu hen o haloupa der vinogen, ar buan a mahel. Met a greiz tout. Lam! Strobet eo e droad e gwezien ur vezen faou. Redos ouz ur c'hlañ eo tremenet, an en eus ket gwelet an ei, ken dalc'hen ma oad da zellet eeun dirazan.